दिनैहाय जरा मांपिखाबा जों गोथां कप्लाय काइट'नि ककथाइरंमा जों वानसक लाइफियोनो एंगे फायदि जों थांनानै सिगां सुरिनाय गोथां कप्लाय माइ गोनां काइट' न हामबाय र'बो दिनै साजला नि बिसिंतै नों जोंनो दिनै tongthaiwo langnai bagi lama snamui roka hani bagi kaito no hambai rowi kulpaya chini bagi nang kosto tekto manka chini bagi nang nini songnari sadla no roka tebo beba chini nangmani nang rowi tongmani bagi kaito no hambai tebo chung katang tongsak o sungsaro nangbai malaya sak joratei kaito nini mungno kusu koti samanani nini hano puarmana ni kaito nang subadi sini thani nang tongdi paiplaya ni hamjak ma no sungte siruk mang ni kaito nang subadi nini thani bebak no yapari bugraji sunung basurisan amen gapadi tine sung sirung laimani bekak thanglayana ang tini sarani musuk maningka Mathai chapter 9 verse 37 by 38 Genrok Bible Kolok Mano Mathai chapter 9 verse 37 is me 38 jar. Okay, ni verse no ang puriwana. Abuni bagay no bo bini sagri rok no hai hanay saka. May kabang ma munoy tongka yang ranay se bangya. Abuni bagay no bini may rana bagay te bo borok ro hordi hanay nok pang sano sandi. O ilang bag pore mani bisingte kaito sono ketal ke hamari klaiten. Amen. Aro sum nubo mai le moni tongbai kya mai kabang ma moni tongkha rapiawa ranai le gerei ranai kisisa nei samane sum nubo sum wansok nai kang ke matangjak mani sung matangjak mani yagulobu sini thani tuma hanai sumso ni tongmun sumso sung sini thani tongwini tongko sung nakarja piaba sini sumso sungbai baksa tongwini tongko o sumso nakarja haipana sumso usungsar bu sumso bai keplung o sungsaro sung tongo hani bagai sumso sung khalayini tongko piaba pola kethar जोंनो selai sabrogrungno selai rawi tongo mane aste telek जोंनो pola kethar जोंनो suwi kuchung khlairure engo kaitore malaya sani amo thangjak mani yagolo tabo rongdi tongnai yong moto serasa ni porewe selai togba balare ma engma hai जों omo hai keno जों माने engte selai jakte piaba jisu hai prom ke जों mul philei selai jagai jungsa sa ke selai jagai thangnai kai Kristo bai tongwinai nei sa mol burum ni bagai ke जों omo haina Kristo hai prom ke जों soy kaham engsoknai abo o sungsara tongsa जों soy engmaya जों selai jagai mana hai pana Kristo hai kaito hai जों माने perfect soy engsokmaya piaba o sungsaro जों omono sitai जों bai tumanai poito keriro niya keba non rock ni kono non believers rock boro belai keno borok bai जों phelai mani tongo tuman male borok ungka sungsani borok hani bagai sungsarano borokni jotto wangsok mung nahor mung sungsarano ge sungsar nono borok engsokha hani wangsok
피아바 जों खृष्टान रंके जोंनि नाहरमों जोंनि वानसकमों आबोनो जुदा ते जोंनि गोलनो जुदा ते जोंनि आसा माने जोंनि आसा जागनाय जों नाहर माने आबोनो जुदा तबो रंदी अमहाय जों हायबागै खृष्टान बाय नन खृष्टान नन बिलिभार्स बरो बेलायखनो जों फेरलाय माने दंगो तबो रंदी खुं ताव प्लास्टिक नि खुं गुलाब रंदी प्लास्टिक नि ते ओरिजिनल मुझे फेरलाय माने करी हाय नों सागन हाजार चिमी ना होला के वाइसु के तमाने प्लास्टिक निसी नाइथोको गंगै दंगो माने गोजोंखे जों सावै दंगो हाय रे enggak hasil ni cuma naik ke मुझे फेरलाय माने करी फियाबा जों रंवी नायखा के फेरलाय माने दंगो दै कैसा जों गोबैनो खुं के बाहायबो दं फियाबा प्लास्टिक नि खुं के बाहाय करी दै कैसा आरो जीव करी प्लास्टिक नि गो गमनि वो के आसलो के आरो लांमा दंगो बाहाय दंगो आबनो फेरलाय माने वाइसु अमरक्सि प्लास्टिक रंसि तेबो नायथो कुंगो हायबनो आसुकनो जों फेरलाय माने जों बेलायकेनो फेरलाय माने अरनो आरो बाहाय करै के बाइबल वो सामने अमहायनो खृष्टान र जोंनि खृष्टान र नि थानि जोंनि काइटनि ख्रिस्टनि मतमों बाहाय आबो दंगो जोंखा इंग्लिश के सावो जोंखा काइटनि फ्रेग्रेंस जों बनो जोंखा काइटनि बागै बैनो तमानाय फुनुकनाय काइटनि लामा न फुनुकनाय बा काइटनो सिरुनाय बा काइटनि बाहायनो मारनाय अमहाय जों खृष्टान रंनि थानि जों खृष्टानबो जों कबा नायनि खांके वो खृष्टान आं नोंसा पेलेमान करै आं मगल कल नै खुंजु गायनै बखौ गायसा यापं नै अमहायनो नुकनै बिनो नायबो अमहायनो हायबानो जों गाना थांगै जों तंगै नाय खांके खृष्टान बाय नन खृष्टान फेरलाय माने जों बेलायकेनो कतर फेरलाय माने जों नौगो ओंके फायदि सेकेंड करिन्थियान थांनाय ना सेकेंड करिन्थियान chapter 2 verse 15 2 Corinthians chapter 2 verse 15 ang puribana 15 जों उनखा ख्रिस्ट काइटो न सात्राय मतम सकमानि आ सात्राय हाय आबो मोथां जाकनाय रगनि थानिबो नांगो कमनाय रगनि थानिबो नांगो जोंखा सात्राय मतम जों बाहाय रनाय जों ख्रिस्टनि बाहाय अमहायनो खुनि आसल खुनि थानि जे बाहाय दंहाय सिनि थानिबो अ बाहाय जों बैनो मतम रनाय काइटनि बाहायनो जों बैनो रनाय अमसे एंगे जों मोथां जाक रगनि थानिबो जों रवो मोथां जाक यानि थानिबो बाहायके मोथां जाक याखो संसानि बरक जों न नुगुइनोबो बरक काइटनि आरो थांनानि लामा माने मानो जिनि बिसिंतै एंगे जे आजाय कताल जाक अलरेडी बाहाय मानजा बरनोबो जों तरुइ तेबो काइ ख्रिस्टनि बाहायनो सिउरुरुक तरुरुक अमहाय जों खलाय मानो एंगे आरो जों नुगो जों खृष्टान रक उनका जों संसारनि बरक बाय बेलायकेनो जुदा जों उनका काइटनि बसा जों उनका काइटनि सात्राय मतम बाहाय बिनो रनाय हाय अमहाय so हायनि बागै जों दिनै दं माने अ संसारो जों बाहायके दं बाहायके जा आबो बेलायकेनो इम्पोर्टेन्ट जों अ संसारो दं माने का ख्रिस्टनि सामनो खलायनानै ख्रिस्टनि मुसुमानो खलायनानै ख्रिस्ट नायमानिनो खलायनानै आरो बागैसे जों अ संसारो गोथां दङ ब नायमानितै
khlainani bagai so haini bagai Christian ro tabo seler khangke buini manai no mokol chung khangke te khamai wi tong khangke belai ram puisa manai khunei nomang mokol engi tong khangke buino naisre wi mang tong khangke omo hai rok haya baimang ne chini besago chini bekhawo kwplwng engi tong khangke abo baimang no chini bekha no chini bekha ayang di mang na tlang jagi tong khangke chini oborok baimang no khobjagi tong khangke kai to ni musu mano khlai mayang nai kai to ni nai mani no khlai mayang nai piaba o saro tong maninka kai to nai mani no khlai nani bagi se kai to musu mani no khlai nani bagi se hani bagai bar no kai to ni kok thai no sung nani nango te hani bagai no kai to ni kok thai no bar salayo bar khanalayo teman mala o kai to ni musu mano khlai nani bagai teman masih asal problem ke kabang ma Bible khanalayo hai de tabong nang nai ni nang je Christian poribaro asai nei ro asai pro ni simen khnai pheu ko no same hai bana tomani bagai bar khana tha teman mala nini sane salai jak mani kri mane no nini kai to ni kok nini bising khaya kho hai bagai khram nang nai baksa boro omai ke sawo te yang khram nang le khana khable seminar lu khable khana khable kai to ni kok Bible class ma jak nai khable hai ang te nang liya asol kok ke nini thani salai jak mane sir salai jak uzen kok khana we abo jaga je sajak mani bo nang slai de manka busuk jora tini ni bekhaw slai manka Bible kabang ma kok sajak tong pia omo nai ni nang nai omo khlai di abo khlai di nang khlai de manka busuk nang slai jak manka slai jak maya ke je suk slai jak maya asuk jora tini ma khana nai teman le kai to ni kok khana we yang ti ro ko ni bagiya kai to ni kok ke khana we abo nono slai ro nani dosi boni bagi se kai to ni kok no bar khana pir layo khana layo salayo abo nang sisia u kok ya kabang mana sija hai da Bible ni kok nang 12 বছর রং 10 বছর রং 20 বছর রং নং পরে তো খাকে নং সিনাই স্বাভাবিক এমনকি মুখস্থ ফোন মনে ও অরণ জায়গা অমহাই সুজাক দङ অর জায়গা অমহাই সাজাক দङ অর জায়গা অমহাই সাজাক দङ বেলো অর্ধেক নি বারা ফোন মুখস্থ নङি মানো বাক্সা কিসা মেমোরি কাম রংকে 90% মুখস্থ খাই মানো আইবন কককে নিনি থানি ও কক থাই নিনি বখাও নাङै খাদে o kok thai saman nini slai jagi de mangkha bosi aso okay jeng kai to ni kok no khana mani just khana mani ya jeng kabang mana siu jeng amo kai to ni kok no khus khana ya ko hai ni bagai ang mane si ya ko hai ni bagai ang sirna nang nai ang khana nang nai ang khus khana ya ko bang khana nang nai u kok biya baksa to khana ya panang nai baksa ba siya panang nai hai bana jeng sijak ro bu jot no jeng khana nang nai bar teman bagai abono sini tong kusungo jeng apply khlainani bagai thanangnani bagai khlainani bagai awasi kabang mak borok nang just girja thangka khana kha paikha mungsa slaijak mani kare pia abo ko Kristen ni kubui Kristen jibon ngai maya jeng sini langmawo abono jeng trang nangnai Bible bar no abono jeng nugu abo bar Bible Apostle Paul ekoi kok sawo
Peter go kok no sai thang bar again o kok no sa nang tomani bagi sin no khlai ro nani bagi waisa sakang kai asak important roya han bagi sing bar khlong nai sing discipline khlaina nang nai de kai tani kok bai sing sak no discipline khlaina nai kai tani kok dagi ma hai sing khlaina nang nai nang khlai de ma ka khlai ma ya khong ke khlai ma ya sak zoratui sing ma srung nai srung ma ning ka khlai ma ni lekha pore ma ning ka khlai nani hai bla tau nang doctor pore wi nang mangsa to practical srung ya operation si khlai nang nai tabo angga nang operation si khlai ya khong ke bai ke nai hai bla nang ma khlai nai khlai me sak zoratui nang ma srung nai nang surgeon doctor ke ani bagai जों खालामनाय नांनाय बार जों जोंनि जिबनाव खालामनाय आसा प्रेक्टिस खालामनाय आसा जों मा खालामनाय ani bagai Paul sawo 1 Corinthians chapter 9 verse 27 no tumaisa ang sakno tuma ang discipline khlai dong ani busakno ang discipline khlai dong tumani bagai jepro ang kai ni kokno buino sai khanaro u kok chukya de nglang no ani o kai to ni kok je borok no piro a borok ani kok no khanawi namaya de nglang no ani bagai ang sakno discipline kai do ai bele nung sakno discipline sikhaya nung Christian nei kai to ni kok piri dong ka bo nini kok no no tabuk sung omo hai ni kok ang ko phona ani sai si khaya ku bole ano phurung tong phaila Kheto sei mani si thak maya kho rang lugo si thak maya kho राजनीति तोरजang mano si thak maya kho nang bai ke bino kai tani kok piri nai bai ke nang piri mana hai bana bo na maya hani bagai sang sak no discipline klayang nang nai nang le khogis nang bino ta khog de ke bai ke prung manai hai da nang sa mana ta khog di hai bana nanu nuk nai tong khog mani saya ni sai mana hai ban nuk dai nuguin dong ni kok mong sa samang ko chukya ke omo hai no sung discipline khlaina emon ki non believers bro sak no discipline khlayo tomani bagai bro sung saro kaham gerung ke tong ne bagai ke sung bu omo hai no sung discipline sung Christian bro they bu discipline khlaina na mo tabo sung kisisa जों जिनि तमहनाय जिनि ख्रिस्टानो जों बोसोर बांबा जों किसिसा जों kok pinan nangma bai kai tani kok no pinan nangma bai जों तेबो डिसिप्लिन खालायनो नांनाय तबो रुndi खेला दुला खालायनो रो नों जेसपन फुटबल फोरोंदि नों जेसपन क्रिकेट फोरोंदि हायबा नों प्रेक्टिस खालायलिया के नों रोंलिया आगे किसा मसा आं बल थंगै फायो हायफाना ताबक बोखाले ओंगै दङ हायफाना सामु सुगे वाइसु थंनाय खांके वाइनि बायथा बल लाथि रो खांके लेंगै माने जेसे हिंमैया खारमैया ngpe हाके लाथि रो महि सितिना रमैया बे अमो हाय जों प्रेक्टिस खाया के निया ग अमो हाय न जोंनि ख्रिस्टान जीवन बो सेनो अमो हाय Army rok no nai di point as string kan borok pada asu bosan borok khalai teman bagai omo hai kena matong na discipline khlai tabo kai tor boni samang jonghorok ni samang khlai kya Jesu Christ ni pore jonghorok ni pore oino Christian rok khlai kya tabo o samang no chungno berja jeng kebo no nang Christian ke nang kebo na asai katal angza ke o samang nini bidai to nini bu samang o fona sone samang simia pastor ni samang simia sengzo to ni samang so o samang no khlai na ni bagai tuma seng fit ngani nang nai seng fit ngya ke o samang no seng khlai me ya fitness tong na nang nai nge o fitness tong na ni bagai no seng sak no discipline khlai na ni nang nai Jepro nok phang phayo Bible sung amohai rung thoma bunugo Jepro nok phang phayo
nok phangsa boni seleng rong sungpainai samung bahai engka samung andagi kalangmani abo klaiman klaikade klaya Jisu Kristo ko sungno obo okok sungpainai amo sibi ya joto no sungai joto Kristanon apro nang tuma sanai ang yang ono samung se enggugu abo kaimalia besa lekha porani yang tongu yang klaimalia ang kaijak nani jorang tongu yaro si ma tongrolang klaimalia Kheto si Kheto klainya ni si enggai yang jora romalia to party si nangkuk tong haba aros matang relang klaimalia subrai nakasidi omo haisem sawi de manong bo bai bro ha omo haisaka ke botma sanai ang omo hai besto awo hai podre podni saka ke tumang nai jeng seleng hayang sina haible seleng hayang sina teman male kai to ni thani joto ni sei kotor ko ka kotma ka hampire buino kai to ni thani to banani hani bagai se boni songdari sajla no bo prosor roi butarka bo thuikya kosto mani thika teman bagai borok no mo thangani bagai nanga bo jengno omono nayo o samno klaiteng o samano no guru toroteng oboni sai te samon kotor krei kristan rokne bagai hani bagai kawang ma borok girja thango haipana nin bising tui khoro busuk kai tane thani phaikya almost important nai nani baksa ba high ritual ani dharma hisabe thangi tongka buithangka ba angthangka resawi phaikya dugan asogui gobroka chanungka phaikya oboya Kristen জীবন ke ani tongmang samang bising tui ani dukhok tui Kristo ni thani bui sok phainani nangnai Kristo ni thani sok phainani nangnai ani bising tui thik Jisu Kristo ni jorao Farisai ro Sadducis ro Sadukai ro borok omo hai hani bagai Jisu Kristo borok no tomaisa niro bukhuk bai simise ano logo piaba nirogni samung bai niro angbai hasa se ano hasa kese tong logo neiso bukhuk bai niro ano subrai ni logo hai pana niro kaitor ni logo hai pana niro bukhale hasal ma se kaitor bai neiso niro ni tongmung samung ni bising tui niro hasal ma Hari jeng nalibana Mathai 15 ni 8 Mathai 15 verse 8 ang borobana o borok ro bukhuk bai ano lobo pia bukhale borok ni ang bai chaljak se hnei kaito sawo tabo kabang ma neng politics no rajniti no se kaito sai torjako nen buku bai simena roibaro le subrai hnei kok salayo haing layo karaka salayo cheri khogui sawo ga girja pai kena yang si mathang granai aro se mar lai granai buku bai simisi bukha bai kere omo hai ang just kaisa udaharan Cuman lihat sini Tripura o rajniti tuino kabang mata bo teman naik tele awa haja pron nang lainam Kristen ro rajniti kubul thai te tong kubul thai kere je phayo bonon rodi je musung tui bonon rodi awro tui kok salai thebe kere teman ke seng nugo girja ona awro tui kok salayo kale bai ke cholesina kai tor te tong thok jakno abo tong thok jaya ke hai pada jeng ang sat jeng porimani Mathai nongni satri jang thampis nai hai pore puyana satris no
Aboni bagino bo bini sagri rokno hai hini saka mai kebang ma munui tongka yang ranai se bang ya mai kebang ma munui tongka ranai se bang ya ni boni sagri rokno bo saka borok mai ranai samung tangnai kaitoni samung tangnai kisisa Kristen kisisa aron bisingo se kebui bekhabai tangnai kisisa kisisa ni bisingo sa tabok seler atau mana sak thopor sak ni simi wansogo buini buino khamrei mang tongo ga bahike kaitoni samung tangjak sinai bobu hai bahike tangjak sinai angbo rasniti si torja kuksiwo nangbo mai Kheto si torja kuksiwo nangbo ani rabal bagan si torja kuksiwo sebab kai sinai sebab kai to ni kok no pir sinai nijera no lai sere lai bulai tog lai tong lai siwo buini mai hamano si jepro no khamrei tong siwo bui nok building tangmano si jepro khamrei tong siwo bui gari paimano si jepro bekha bole paila amo hai ngi tong siwo obo baimang si sini bekha gobol jagi tong khangke kaitoni bagi bokro wan sok sinai kaitoni khet mai moni tong bai kya abon chung nuklia kormola langi tong bai kya tabuk zore siklai ni kya kalaya sini chung rana nangnai sebara sinai oro obono sawo la ranai mai ranai samang khlainai lekas kerei kia mai le kormola la ngai pai kya keseng sung mawan soknai jepro Jisu Kristo Samaria wo kokpiro boni sagri rok pai haini sing pai kya sadi subrai mai sadi bo maya khuja kana tono mala sabeng chayawi kokpiri tongo haini hai kaidani ha sampaka ne naga boni sagri rok mai to boi subrai hin mai sadi Jisu to mai sa ani my food is to do will of Father ani mai sajang nai ka bo apa ni dage mano khlai baina ni se nisa tar mane tama humani ko mai nai busak ni samung sai se bobono torja kugo ngesen bo omo haina jung Kristen ro jung torja kugna nang nai bui nuk yare jung nuk nani nang nai mai moni tong mani jore wi tong mani nuk nang nai niri nuk jeng nuk nani nang nai jen nuk nai borok hai asogi tong maya jen nuk nai borok tabuk nang mai kalais tong ka nang nin thani mai rana ni ing tong kha mai tini rayang kan mo sing pai binai sok si pai binai kene ai bui bai u dugan ro kok bang lai walai de tong lai mano sotong lai kok sotong lai seller ke seller la ne akre tong mano bisna goirong maro kre tong gi mano go khawi dugan tas ngi de tong gi mano maya amo haino senuk khangke tong gi maya subrai sawo mai kormolala ngi tongka ranai kerei kini so geseng abro nukdani nagnai Jisu ksawo ani mai engka apani samno khlainani bagise ke omo haina sung wansok na nanai kaitoni halino wansok nanai kaitor nini apa tabo sabla sung subrai suri protomai suri sukno hane osini apa nisu kubu kaitor nini apa angkade ke apa nano dagay tongo apa ni mai moni tongka tabung nang sajla nang mai moman nuk ya ko
नुकनानै नांनाय गोबोयैनो साज्लांखौ जों नुकनानै नांनाय जों गायदनि हानाव वानसकना नांनाय गायदनि हानि बागै जों अखुयनानै नांनाय गायदनि गाहामनि बागै जों वानसकनानै नांनाय Matthew chapter 5 verse 6 फारि थांनाय Matthew chapter 5 verse 6 ang porwana kaito naima tui simi tongna nainai rok borok hamsaja kaito borok no kha kosom rusuk nai kaito naima tui tongna nainai rok borok hamsaja kaito borok no tumanai kaito borok no kha kosom runa suk nai kha kosom rusuk nai Kristen rok ni bagai nungnani janani abo kaitoni hanisai kotor ungkuk maya kaitoni apa kaitoni samungsai kotor ungkuk maya rasniti kotor ungkuk maya oino sama kotor ungkuk maya kaitoni besani bagai teman sing nogo osung sa pai tangnai yu mai monai tongkha abno si sung pai runani nangkuk nai teman Yesus Kristo o samang ne bagine bo pai kya o samang ne bagine bo thai kya ge Yesus Kristo haini sao ani apani samang na khlai nani bagai ang pai tabo kaito no sung apa ngo kaito chene apa sung boni samang no sung khlai nani bagai o sung sa tongo John chapter 6 Parithana John chapter 6 38 by 39 John chapter 6 verse 38 by 39 ang porwana tamni hunke ano rohor nai ni muchung tui samang khlai nai nei se ang chuk no hani ongkhori phayo ani musung tui khlaina hne ya ano rohornai ano rumani a borok rokni bere khorok sano pano gemajak yawi paithak ni salo ang borok no khorok sa krite muthangai tisatheng hne se bo musung jago oro sublai musung mani tama paithak ni salo khorok sa pano gema yawi mutangjak teng hne se ani apa na yo ke abono khlaina ni bakise ang osung saro payo ni Jesus I should lose nothing. Sing no tabo muthangmani bagi muthangmani karan do obono. Te je muthangjagia khorono sing no borok chini bisim tui borok no toi pinani. Geseng obono mokol sing nuknani nangnai. Sing nainani nangnai. Sini wan sogi nadi. Neng sakno sung pedi sung sakno wan sogi nadi ana. Je sakno Kristen nego shinai ro honai ro wan sogi nadi ana. Kristono hamzagu kaitono hamzagu apa ang Kristono hamzagu ang temanai kaitono hamzagu ni honai ro sung wan sogi nadi ana. Kaitoni muchung manande sung khlai ku ani muchung manade ang khlai ku kaitoni hani bagide ang wansoku ani tong thok cha thok tong bagide ang wansoku ani nok tangnan bagide ang wansoku kaitoni nok tangnan bagide ang wansoku teman bagi kaito ano muthang teman bagi kaito ano muthang abongka boni muchung mano khlaina ne bagai se tabu Jisu sawo jeni subrai jeng bo jeni bagai theyei kalbai cross theyei jeno muthangnai sa haing nei sawo mai Kheto kwplwng mai monwi tongbai kya dis boni sagri rong nukya pila
Jisu saga Kheto kwplwng mai monwi tongbai kha borok nuknani chengkha nugwino o samno torjagwino bagwino Jisuni sagri rok jotono butharjagwino thwi Peter bokrok tola khikrok saka ke krus roi bujari thikya Omorok Terok James rok totra rai butharjaka Godna rai butharjaka Tir bai kok butharjaka Horo kok soin butharjaka Hadu kok butharjaka kya Kol bai yoi butharjaka kya Omo haike jeng nugu tumani bagi Nuknani jengkha Kheto mai kwplwng jeng ranani nangnai Rakhang ke kosto manai Ranai borok kosto manai teman male soitan tongo Piaba borok sate kese kok ke borok sai mano Kaituni samung ni badai te sengsara mungsa kotor kuri ge kaituni samung khlai mani abo khai magnang biya kaito ronai ni kok romani tongo borona gabano bu borok luksa ani bagi pol bo sawo paithagut maisa je ang khlaina nei kai Kristo ano je khlai di ni samung romani abono ang pairokha tabo sokat ni bagi ang naisin tongo nisa tamane sokat no borok nuho Christian rok jeng kubui Christian ke jeng nuknani nangnai jeng Kheto nuknani nangnai mai kwplwng monwi tongbai mani abono jeng nuknani nangnai tak mai mane tongabu non Christian kwang ma pola thui klai tui ngi tongbai kya jore na nai tongbai kya jeng ma thang ruknani nangnai bono kaituni kok no khnarnani nangnai borok no buku bai simiya ani samung bai ani tongmung bai ani chamung bai jeng khlainani nangnai borok sengsani borok rok u sengsaro u hawo naini khangke borok sak sak ni nangmani no nugo sak sak ni tamana lap nani abono simi borok mokol nugo baike ganang ke tongnai baike nok hu kotor kucuk tanggai tongnai baike hani bagino rajniti bo bakhlai layo aro sujuk aro ngri tanglayo flag tege juri khoklayo haing layo bulayo tok layo tan bagai sathok ni bagai osungsani tongmung osungsani tmonai kaham ke tongnani sungsani rang puisa abos mokol nugo piaba Kheto kwplwng mai monwi tongbai mani jore nani ngi tongbai mani abonole nukliya ai bagino je khapa angna nangnai ang si leader na nangnai ang si kotong nai bulai panang nam nangnai gari tokru layo bulai ro layo haing lai ke omono sathok ni bagi sak hanani mokol nugo piamo mi tomar nargwini sak hawe besek na nang 10 tala building tangka sabusuk tulang nai ra 70 বছর হ্যাঁ রে 70 বছর রাজা সে 40-50 বছর কে মাইয়া কালাঙ্গ থুইও বনি রাজ সিংহাসন বুঝুক তংবা 40-50 বছর পিয়াবা কাহিতনি থানি যে যুগাল মানে কাহিতনি বাকি যে খালাই মানে আবত সারা জীবন दै पाइप्लाया मैथ नारो बायदि जों जेफ्रो जों गुबै के कायतनो मानाव जोंनि मकल जों नुकनानि दरकार एक्चुअली जोंनि मकल फियक जागो आमी रक नायदि आसाय खाके मकल तमानाय मकल तंगन बर मकल नुगिया आमी रक बसाफ्रो हाय माके लाय दं सिजोबो खाय नोंना आमी रकलाय आगे चलायफ्रो आमी रोङै फायमानि नुगो मकल नुगिया आनि साप्ता कायसार नुगिया मकल तंगन गेजोंबो अमहायनो मकल तंगन नुगिया संसारनि नुगो फियाबा
piawa kaitor punung kanai mano sung nugya piawa Kristen rok le nugnani dorkar nge kaitor ni kok nugya pano kaitor ni kok sung phang ke tam nugya kaitor ni kok sung no punugo serai ke sung no punugo hani bagino sung serengthai sung bar na Bible no pore thai serengthai salai thai khnalai thai je ang waisa seminar manja khana engkha tawan su ang Bible class waisa manja khana engkha te ang nanglia Bible sawo je kungsuk nai no kaitor kebengo abo kaitor khani kungsuk mani joto asai katal kubui ke asai katal Kristen engza borok engka kaitor ni samung tangnai mane no kaitor ni maino rawi gulawo danai Kheto mai kwplwng rana jora ngui tangkha jung teibu sakthari se khlainani dorkar Paul hai ni sawo ang kaitor ni samung khlainano lasia kiriya ni so Romans chapter 1 verse 16 lasia kiriya jung kiriya kok makam no tu isung kirinani lasinani kok bukrei boni bagi sisang ketang tongnani Jeremia hai ni sawo bo kawi mang tongo boni Israel do phane bagai kamani male boni jora bo Israel do pharo emon engka kaitor yakai mang thanga kaitor kurunga nayo hai bana boro sirmani naya kaitor dagewo hai bana boro khnaya thunugna nayo hai bana nugya Paul bo haino sawo phari jeng Jeremia chapter 8 verse 20 Jeremia chapter 8 verse 20 ni sime 22 jora ang pornai 20 ni sime 22 jora Michael ramane molbo pailaha saslang ni jora paikha haibana jung muse muthangjakliya ane basra borogro duku manmani bagai ani khawo nangkha ang kha khamo teiwana we katsui bukhabaikha giliado ba amo bithi kride aroba sak naina kri khada hage tamni bagai ani borogrogni sak ham filia englang ni Jeremia kabo tama ani borora asik bukha hamlia bithi ba kri khade borok no hamro nani kamana mala borok kifilia kaitone thane borok sak no storja koksu sak ne samang no si torja koksu ga paitha gongke jisu no cross roi buthar kha haimle jisu asai pro geseng omohai nugo Jeremia hani bagi Jeremia ka flai mang tongo boni borok dophani bagi ge Paul bohai ni sawo bondo paroni bagai temaisa ani dofa ni bagai ani jati dofa boroni bagai ang sak pasien serai jagai tongnani musung siwo nai temani male Israel dofa rono sungnugo ni Romans chapter 9 verse 3 wona kinuk nai Israel ro borok kai tono yasak nani naya kai toni kokno khnan naya ge borok satok jago kosto mana hani bagai ani dop hani bagai ang jodi sraimung borok no hamari rowi ang borok ni sraimung no naiman khangke ang na khama ang phanang nawani phanang gosi siwo nani muchung siwo bukha tongo aboiso I wish if I could be cursed for my countrymen tumai bagai hamzak mani bagai hani bagai na bo boling do faroni bagai kokpinani bagai na bo thilangkha
samung tangnai le krei Kheto mai le kwplwng ei tongkha Kheto mai kwplwng monwi tongbai kha जों phan roi जों samung khlaina nangnai जों kaito no teibo kaito ni thani surina nangnai जों teibo samung khainai borok bangni bagi जों surina nangnai padi sei kisisa जों bible nai paile siona Jeremiah 48 thangai pinai Jeremiah 48 verse 10 ang puriwana khar sugui subrayong ni samung khlaya borok bo sraimung nangjak tui khiklai yawi seng berawi tongnai borok bo sraimung nangjak belai kenang nangmani kok bo oro tamaisa khar sugui subrayong ni samung khlaya borok bo sraimung nangjak जों tab subrayni samung khlai thai जों khlainani जों boni busa jinis boni samung sini samung piaba o samung no nang kharoi khlaya ka nang sraimung nangjak ngate tege sa tamaisa thoi khiklai yawi seng berawi tongnai borok bo sraimung nangjak sobar laimani o se nangle seng thoi sinangya nang bele sobang lai tongkha nang chini nini seng le thoi sinangya mane nang soba khaya khijagi tongo kona o pana ba nang am khai tongo nini faithful kre aborok tuma oro haini so sraimung nangjak chini taku buku ro kawangma kristan thui roi tongo piaba angle bomna torja ko kito kotma ka pina ni bagai Kheto mai rana ni bagai sak ni langma roi tong mai kya angle tuma khai to haibla angle tuma khai to ani thani busuk kaito ni kok ani bukhau nangkha nangya sak zora teisang kaito ni kok no makhana nai masur nai Paul hai ni sawo Paul tumai sa ang phari jong no por laisna papai tha kaito ni kok piri angke ang belai kena hamya ang saya kalayo ang hamya kalayo English baike sa woe is me if I do not preach the gospel 1 Corinthians 9:16 1 Corinthians 9:16 ang puriwana ang kotma ka hampir phano kok kotor sathai kre tamni hanba ang abono pirna bagai berja ang kotma ka hampir yake ang busuk se hamya sitrano obo kotma ka hampir bo sung torani kokre o ang pir ka hai kai kya ane bagai na hai mo thangjak bai kya ang ha kok sa o sanani kokre obo gorbo nani kokre obo chini samang haise gete जों अब जों बेरजाक जोंनि सामों बेरजाक अब ओके ओ कतमा गाहाम न जों खलाया के पिरिया के आं हामिया बुसक हामिया कायतने बुसकां के फाइदि हाय नाय नाय लायवाना माय मोनै दंमानि खेतो कपलंग माय मोनै दंमानि ना हो लायगाना आनि गाना गिदि कमां मा माय मोजा बफ्रो जे सखराय थां Cokre kan ke pano sung mali ya. Nini jaiti gusti panang ngai mana. Cokre kan ke sung pano mali ya. Angka bang mazora on logo Facebook logo, WhatsApp logo, tui kan ke rest in peace, RIP. Nung RIP homa by the rest in peace, homa by the bo rest in peace ngi na. Kai to no kub ke man ya wi bo tui kan ke. Tamam nai. 석자권이 쟁시리 뭐 석자권이 쟁시라인 코스토시 쟁시라인 덱도시 쟁시라인 오콕시 베글로서 잠자조도 막 트이나이 트이만 이야기로 가이도로 해보 통장나이
Hingga bo kebu ke mo thangjang ya kebu ke bo azai katal ungrug ya ke thuya sani thui khaloge loge no bo honi kundulo jala ngi tamsina taibona kabang ma Christian ro angno thui pro simena bo no Christian thui bo rest in peace Christian thui bo rest in peace ang sama boy bo rest in peace ngi bono kebu no rest in peace klaina ne masuk khangke kotma kam piroi bono kipirei kebu ke bono kot azai katal ngrona ne bagai masak thana ingkele bo rest in peace is pari sini Kheto naine lebana monwi tongbai kya kalaina ni jora tongka 그 성대 가서 지수법으로 봐요. 깨보시. 그래서 마삭타 라이나이, 만독 라이나이, 먹을 콜록 위만 라이나이. 대부 크나는 낭 라이나이, 먹을 콜록, 서바 먹을 콜록, 가이드는 꼭도 쓰나 먹을 콜록. 저니 먹을 너 콜록이로. 그래서 대부 마스릉 라이나이, 대부 마 크나 라이나이, 대부 마사 라이나이. 파디 소이나이. 속나 하니까 당cấp 마이 그냥 가이드는 너 한바이라고. नोंजोंनो नायखौलै नोंनि मुजुं थैखे दंरखा नोंनि थैबाय जोंनो नोंनि साजलास नामखा दाबो नों संसाराव नों आफानि सामुंनो खालायनानै बागै फायमाहाय जोंनो नों अबनो नायो आफानि सामुंनो खालायथों होननाय हानि बागैनो जोंनो नों फियावगो जोंनो नुथांगो गायद जोंनो जुबादि नों साग्रिरबनो सामाहाय Kheto kwplwng mai monwi tongbai kya pia ranai le bangya kesung omono logoi Kheto kabang ma mai mon mani non nuk nani jungno phan rodi teibo samang teibo sakthari khlai manani phan rodi ninthani ya paro apa jung sukya sini phan kre ning jungno subari nei ninthani ya pare hani hai bukra ji sunung le